Ndo mwancho murigereri bonekero gendera twati mirobero ya Ndizi TV ngo kwari nyase umurobero wo komenyo kuya yenensemo ya kabere ase torakie kogendera gosenwa mangi gore cinjera tubwente koragera ndagira kitubwena takoria ngakikeye ganyore ikiye tanto beto gukwarira mange umumanyi bwa magana yecindagira nabeta utumanya ndagira kiye tubwenera takoria balanced diet agatumanya ntubwate carbohydrates ntubwate proteins ntubwate vitamins na ndeni kare ngumuntu abwene koragera aseri tuko bono mwanchi muri ndasenchira yabene ngo kwariganya senga kiyega eriyo togendere gosemwa mangane nekera umuntu atarabwati masharti yo kuri ndagire bwere tasi cinga kibwerete ningi kirige ko kikamubera asumubiroya nendekere yanyarikane n'umuntu onyodero mu cyando yo kubwatkana no kutaragera buya ningi nakyabwene tego ekonya gusine kyabwene tego kora eriyo kuira ni mubiroya ko base ensemo ebwe gose ko ba asenchira ebwerete bone ngo kwariganya senchira yabene nyiro no murubiro kore twasore na inche Evelyn Osero semo ya Facebook tonyarwetera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube tonyarwetera Ndizi TV News iki aita kero kende naro tekerete komanya omugeni unarenge koro kuna ndine tukumwariganya sinchira yabene abega gutonyorere tari yae nasa gutoka eri togendera gusanga mange karibu sana asante mwancho mutegerere achenkuru kumasikirubo nchino mo nyagitari bokoragera okuya use a nutritionist esego karibu Ile munase obosemia kwa beto gotaiki yaeta ngwa beto gototsemia mangi gure chindagira chiri tubenta kuri korende korengana na gwateto umuntu abwenerete ko kuri ndagera kulingana ne gasiri aho kora gose ningi keriare ando chabanda banke mbaka bachake gutara ne chindagera ege kogera banke bari konyora chingaki bono ngo nyare kanere buna kwa beto gotosemia chindagira tubenta kuri gwateto umuntu abwente kuragera kaneri tuko abwente gatano rituko ngo nyare kanere bona abantu mbaro batari konyara gose batari ko konyora chinga kicho kuragererio kwanya umuntu akuri none ndagireye muri tuko gose 2 meals per day kwanyora nda abantu bari ko bwati masharti yo gutumika balanced diet umuntu akuri keriye ikerere kero kende bantabaye kero togo tutari ko bwati masharti aiga muchando nere guciacha mebere kero kenda marwire tumanya ngo mechando kiena inde marwire kyaya iga arabega guchasa umubere bono amarwire aya itoko nyaruka non-communicable diseases marwire atari kwa mke yes iyo bama wabo bw'isukari pressure arthritis amaguru gout marwire bunayo akorent no gutaragera no kuri ndagera mo say in excess ndo se ustori koragera at all ulcers tubwate abantu bagutwara ulcers because umuntu kwabere kurumambi turaraya kwa manyagweta se yakwanyora umuntu abegete gose ne usana matunda akori usumo ngino koniri tundo konje yes patanga yambu turigande kumbe ne acid kwa bikiro mubere because kurumambi turarikende andi kwa mentre acid yende so acid kwa menta gochinda ngaki kwa manyanga yigo chikobera yoka bosaigo because toilet and out watanga you lay your stomach so you didn't lay your stomach so noene kerogo taranchira si minga toranyora time yo kuragera pia rengera ringe genteke nkoria ngakige guchigo so mubero na nande nkige guchiko miroro so amarwere muna diabetes ne sukari so kwanyure sukari nyinge kurubunoro mwana ukunya gukina gocha mwa tena irongo koere time muna nyasa gucho to time nya gukwabere nya gukwabera nimo mubero tenga bone si ikire ndai tutige sukari wakanya gitari wo gupima sugar 25 shirego watenga bone tige sukari tige bintu bigwate sukari lakini rende nande ngo advice wori n'abanyagitari mu nutritionist muno bwena takomenya karo kwanya rugorero wo sukari the same na pressure ikego gara pressure yatira igoro wapimire no tutore no mpimire nabokire because I was in a resting state ngonyora ibi wango bwente koba 120 over 8 over even 70 tara keo ngoira na nyore kile 125 122 yani yatiri it means nga na kodirigas but bono cardiovascular diseases chi noena marwere chinkoro ikiye kogera kucha na abukire kana chire gukorigas na overwhelm miri mubirone ndaranyu feed enough kwarori so nabona ene nkoro yane eko giver kenga kiwa n'umuntu yakubire tundi ko umubere nate umubere butambe ngote even my clients umubere ongegati konyire service kwa make sure mafuta na ichire na kiribintu so no eni cyo mubere onekera nabo kamana bwana atakora make sure ngaki inkinanyo namanya kubuka nagenda mukondo
kwarori bari bakwimukia ndagera it's very advisable imukia kwa sababu utaimugetie ndagera turanyeri lakini utayeto ikyo wa compensate breakfast toriete biyayo lunch kwa busy sapa waika nyumba wateya abantu ngaki tinda aragera kuruma enda match ona match akomento na ni bikombe bibiri kera menti bikombe bibiri kwa riri nigo turakonya mubiri uyu ibona kieko gara kwanyora amaruira ya bono wachakire kuigu mubiri buru usayo gwika gwatenga burwaire usenkoro yabeire usenaki aki pressureigutirira iskari yawe yatirire amaguru kwarire nyama umuntu akasoma sobo bari ngabataka uchiro somiro beiro mari oira no tenga musi chuma ile sio tonto akalire nyama tagatare kwa afford wamanga bono kinakinire enyama nkori tindi kori kindi yose kwa tienya meri aitoma itino goroiro kweretera with time uric acid chacha gutira uric acid kegutira kwa nyorre gout kwa nyorre arthritis na kiboni ganonye n'abantu toko batenga no ene keroko enda mugondo abangina kare timaiti strength kibari gutumia lakini strength kwani umuntu uchira gotore chai uru gotore chai no abwate to mwana omukega ai mugitine kibuyu 20 liters gakuru gotore chai aite roche amanya koendaka wetwike kibuyu keri overwhelm momogongo ngorumambi igobwe kumbete torari kende kwarori so with time bones chacha gakorki koba weak because to konyore enough calcium to konyore enough iron kwarori arthritis yachaka igo boniga kwerendo mubiri you don't just kwerende ndagira yoka even health wise nakikera nabo kanagenda nakori gasinganiga kaingo tigera ndatimuka even resting time nerone nigani kwarori so wachira kwa tebiri unga bona tiga kwimukia bibi kwa sababu magongo akoreki urwari bachaka kwa supplements cia calcium cia iron because bones chao chakire kwa brittle or abunike no endaisi you see the same way na gout yero uric acid gutira uric acid ya bere igoro wakani bikonyenya enyama ensambe enyama in short enyama endons ngo chibale batanga you eat white meat is more healthy but rende to konyirikira rituko no ene lazima make sure nga onya nali it's twice a week or even once a week kwa tenga bono engichinyeni nobo kimabiri kwa tigete that is umuntu agukina kare very healthy babugete nga bali nga bataka lakini nyasa uri ko bakonya nari batarwa oja gwirwa arikera abeiro umuntu omane because bono nere bwegambirete nari maitenga nindinya makera ritwa special you see so balance diet is very important regardless of whichever background yokuru make sure nga keronkoragira chinyeni kwa ingiri amache yokonyu kwa ingiri na matunda amapera y'abantu bakwigno gutira rikori gutirega kwarura riembe enyoni ikori kwa hitariuka tiga ko igno inere ndagero bwenete kori it's not eri mu kugura kiduka ndagerere process tubonira abantu babwate buna diabetes ndabwene kuri ndagera kiri processed kwa sababu nchibwati enough nutrients bawene chiko bako nyori sumo bero that is why toko batenga bononka kwage obosi ukori buri bwetinga umuntu bwate sukari pressure mostly in short amaruye yonsi nateba abwente kuri obosi buri bwetinga nimaite no eno bugweduka comment buri amadini na nini lakini yayi etagito umuntu utarwariti so obosi bugwetinga na hande probably ori bwa brown mono osori bwa yellow boniga ebituma bya yellow mbya kabiri kuruka but boniga mna marwira ya chakire kuenga mono nari abantu bachakire gosomirwa nga yahya obosi borabo no emboro buso umuntu bwate sukari yake bobono gendo obosi bwa brown boso bwa yellow boniga nari narorera abantu abangi no encheminto any no mwana any customer ngo yani any visitor ngo nyora ndagire nko mo especially onye no bokima na rugire ndugo bokima bwa yelo umuntu akumbori ngibitumiri na yokorusi because once number 1 number 2 mbore very healthy no mwana omukero ngori morosari obosi bwa no kero kumuchaki ari usen 6 months iga ikire na tuwente chaka winning wende morosari obosi bitum bwa yelo is a better choice because nutrients for water is very high so anyway mna na tebiri
non-communicable diseases chichwire okoba yokutarakira pia. Bono number 2 amache bantu mbali ko mache especially abantu abanene bunanituga age tumonta kupolinga kanji wakane washroom. But the only reason why okonyoro go visit a washroom all through banana gotebana okonyu wangu but onyo karastase kwaragire ndagira ya buru endege ndote go digest endage rocho no reason yokonya gutenena koge. No, you can't because the amacha akaba processed bine ndagira lakini bikwanywa machoka na rokonya gosoke. Abana abantu mbara munaba bwatu muchando obesity. Obesity tote ba no okore tore ni muchando bwe chindagira tokore. Yes. Chikilo chikoenda igwa. No eni nche nande ga ya obese. But nche ni maite problem yana. Maite mbara baro obese bata maite problem ya. For example, muna nche mbwatu mwana. One as a mother from pregnancy ko egure supplements nini endagira nero kunya ndeto tumanye mono diet yo musibati ore bwato muziho so bwato boreta. Exactly. Ngo yote bugore nga kwamenta gusena onye nebiasi ukori bibere kwamenta kamo naliyo onyore nguru umwana akobera healthy. Right? So with the time kero kwanyorira umwana bono kwanyoranga weight iri guchiatigara nayo. Exactly. Alafu ndiri kwanyorira umwana nande watenga tugotigera oikangando uragere ndagira buya nari uranyare ko correct kumugonki for 6 months. Yes. So abantu mbari bagotenga nche nanya commenta kilo oikachimente because umwana ona erore ndango onaga nitindagere. So kero chiamentire with time kwate ngo mugonki ore mpakemya kere ibere togo tiga koragira normally for those bari babwate experience bantu bari abana ogo chigotiga koragira igaliria ngusire kabere gatatu aera kwasiso kumurusa so lazima uragire warora but no maitenga kiri tukago chagotiga agende guchiari nayo mubiro koira na back. That is why most women yokorigera ukera bare breastfeeding, pregnancy and breastfeeding ebaraba by mubiro mogete lakini after bakorira mwana ikire 2 years atarire guchiari weight yairana yachaga kuirana ngora but actually ego chaka from day 1 ndivuna rwenda weight iri araruro eriko rengana mna ya muimo. Exactly. Sawa tetranda sumutuko musinini nainde mwanzi umurgere ribono tiatragenda sumutuko moke tokoirana togendere kuiwa mangi. Ndizi TV obwansu bwomugusi ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyoranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiri yaitu yonsi chinsemero ngebere naine.
bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye ase simiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo ase mbeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Nendo mancho muri area sense yabene ngo kwariganira togendere gose nwa mange igoro yechindagira igose na kitogenda koragira karibu nainde antu agenderete gukwanira bona ategetotumanye diet yo musibati obwe bwatranite gose pregnant woman nere yiga yakwera nabo maybe changes sirabe tari kawaida buna karageire na bunekera ikirebo na imugeti na ndo umuntu ime yayi umukungu bwe bwatranite number 1 kirigento ko increase kirigento ko increase kwa sababu noga ni kichinguru banyare ko mukibo rito graceful yes so muno kuboka mangi nande no kunywa macha mangi kunywa macha mangi okogera nonye nozi yo konyoro muswati yabwate ngusira yes otwiruka matabango konyoro bagutwira mate ko gupungwa usasa abandi kugusira kwarari so ndubwate diet in general muko tatebe mupangire bunakubuka mambi bunaguchaka it's normal mumeri yawo na inche tokori neri nakiyera akogwa notch higher ese chi snack ichi likakoriri tunde elimu akuna na matunda abiri atatu naande ali ebintu bibwata madini amangi alitoko yuki supplement nyagitari ngo gutore calcium ngo gutore ferrous ngo gutore folic acid ebyo sipibi gutokese chinyi so chinyi ni chiaye kera kubeka esani kera kubeka hafu agwetani yake so that yamokonya number 1 ko eliminate nausea ko eliminate ngonyorura abantu otengane sirori ekongira it means tabwati enough energy energy yaganiti tari yakakorwese carbohydrate aganiti energy probably se korwese proteins ose vitamin yani chinyeni so ali chinyeni chininge anywa macha mange alafu make sure na supplements chiri yako ukurunya gitari uchirire that way ichi will affect mwana uri orenda because indagire yakori tanywa maru completely nonye nugo etange mbarongo ego bago chibatenga incho maite na nywete gose ninki na ringo ego it's not advisable yes because unywa maru omwana amaru tari gento gako ba digested yakwenda straight away to the system yomobiri so kaya so straight away including ekiumbe kekere ime yao na kero is part of your system so assuming kwanyura maru gwatindire na era agotinda that's why abande konyora basipati bakonyora abana babwate gento tokuruka fetal alcohol syndrome fetal alcohol syndrome no mwana okorekana utindete baka abande they will go as far as mwana will go iruga lakini goikara ameni guno ena kamaro because the system ya correct ya nali and most of the time bana bambari gochibanongeana so amaru aro nerusi opi anything kyo madawa ese diet yo muswati we alternative wente kurusi goro no ena mariogo yo kuirwari nonye kuigwete ngano igwete obeto bwenda tikunye wenta kwenda nyegitari umunyegitari agotaini iryogeri na rireri rogese so mwana oyo imogeti because wente rikorwari aye nero kobere bono akunyu by default yes so number 2 kerako ragira mbaroro bagutenga njenga nchite gento gete lakini nonye kugianchete tokurikero kigioka yes because tatebe ne biasi wanchete ebiasi ne carbohydrate lakini biasi ebi mbibwati
all the nutrients yoganije. So make sure in as much as ne biasi nganchete rero na alire biasi ngo tuma rero mambi nditoke gusendi obokima so that mambi ende nandi nkoirore biasi ebi kwanyoranga na balance rit omubiri ebintu bire fat ebintu bya mafuta o kori ebintu bira mafuta o increase omubiri onyoro omwana ole obese omwana uri nera akora kire ako increase weight na bora nyoro omwana nero uri obese or overweight current complications during delivery so kero koragira fatty foods o korati eliminate korwesa diet yao and if it's necessary it is once in a while almost party akaba mulito 9 months I don't think no from day one to the last day kwenye kulia bintu biwata mafuta so lakini rende no ria bintu biwata mafuta gitoko nywa mache kwaro biasoka I think you're placed in a better position of konyoru mwana safely so most party ode biwata niti bintu bibiri akule balance diet ya kawaida aongeze tu kidogo lakini akiongeza komenta chinyeni bali koruese side ya carbohydrates na proteins chinyeni na chichikoba chinyingi because minerals icho na china vitamins na chichiganiri so that yo mwana akine kali burungi muntu naro kwiborikero kende ekero echai yetu kunyu ningi yekogera umuntu atabeke echai amabere ngisubika tora amabere twabeka mache sukari na kintu kende gusona na machani na bintu binde ngi yekogera umuntu atabeka amabere ayabeke sukari na machani twamenta macha samabere tina kwego echai korosu inki yekogera tutanywera amabere ya kawaida amabere tukorosera echai ntabeka amabere nemberi mbeke sukari mbeke na machani oka I have to add water na diera be chai bono nyiruke chai asta yeli kirenya no bwana ta comment chai amachi nabana boko nywa amabere oka yes chai egento kekogera yaru kwe chai na machani otherwise tinda beti kanywa amabere glass so onye kingwete kunywa chai lakini tingwete kunyweri bago dilute enkobeka machani nandi bono nkyo komentere sukari meta mabero kana bwate sugar yae so tuganite kunya komenta sukari nandi and you're good to go bono kirokende ngwabe to kwanira igoro ya uko chi juice chi gose montekera bo kirmami na bakonywe juice metekera ko tebe juice abantu bandemba maiti gose ngero kiraro sia juice maite juice ito kwandari kwencha ngende supermarket yari ngore juice eri supermarket kirokende to semyango ake igoro ye chi aina ye chi juice chi gana ndena kichikorose juice mineti ni juice ya matunda ilipo erosereti nyomba nande ogotumike blender ose juicer nabi ibere bigotumika nande nabogo fini iyo tubuna litunda liororo oranges giso ogo finya gato ya soki juice ya lemons finya ya soki juice ya ejina bogo finya le uchori glass onye kwara lakini bono kero kwa nyure orange kere yoka sengo tigore litunda ligo tigara linde fiber so that is why tawatanga orange juice most of the time tonye blend unless it's necessary usengo nyebukani ule na matunda ande lakini litunda liororo na bogo lije kwara no lemons once in a while to mubiri kabi go buna riri ro igo kweri ngekabere yo kwarambwire muscles cyumubiri juice muna egento buna chi carrot bono na ki carrots beetroot umuntu agotebi okwendenya gitari watengu bwata manyingarinsi botenga tondo ebintu bwate ama wi komenta amanyinga tobwate beetroot carrot tobwate purple cabbage red cabbage tobwate red carrot nero ni maete bantu banye maete lakini mosoko kimoranga nchire ngirana nabo togocha tobawro kichi for example chire live nali monta kumanyanga red carrot yena nyiroche ririyo munyagitari ori ariko neteba na ta kunyeta ni echiro maete abantu bare bagweta bari gere bintu babimayite so ebintu munebyo beetroots uko butoranaira wa blend and tobwate option yoko butorana kwa birute contain juice ya sokia machari yoka wakorire wana singe nje biroto gochigukorera ndete o semi umwanchi umurigereria gosorwe ngana yawe yo mweri bichasu umwanchi umurigereri anene goro yobu yabo koria balanced diet yega na kyabwente kwerenda generally mu biroye na inde over advice yawe yo mweri
advice ya nayo moire. Always follow your hand and heart. Me as a nutritionist, ndirinda go advice nga ndagira gitenembe. Sindagira chonsi ni chingia. Ekereke ko gara chia bachimbe no gota chitumeka burongi. Number 1. Bana wa established. Okay. So okay. So as a nutritionist, njengo advise clients bane bonsira. Always follow your hand. Muna nate bo kubeke nusu kwa utore nusu ye gorogaiga wakore kwa bagenda agira yao. So no ene sani yao ri unye begetega obwenete kwa nyirige kwara na kiebinte na nayo bagirega nabo this is the right portions bwenete kuri. So always portion your food. Kanywa macha mange nande no ena mache tiga kunywa mache plain tinta betinga bono kerongo ta unywa mache goiko genda ari aro chunywa amache minute no nyena endimu amache obegete endimu especially even almost what you're pregnant uso muntu gwa nausea ndikali okunywa mache plain na bakunyi mache ari abekire endimu ose anyo amache bekire naro tokuruka tokubeka no ene cucumber iga flavored water kirenda gero korosi. Don't overcook your food kwa sababu kero kwa nyirosiri ya etanirie kerengo ko lose chi nutrients kiri benete gutwa. So kero korosi ndagera make sure nga ebintu mbiro otiga to imagination kwali yachi konya go digest gutyo mubiri. Yeah. And another thing nda advice abantu bonse in general why tanya gitari for a checkup. Nebe nutritionist na bego korora yagukwanira yagoteinga ki kwa mu explaining anonye no muture ko ngati kwanyora nga zingina na machoka kwaga ni kunywa bwene kwagenda gwachikonya kugura mario ga nyagitari kwanya comment umubiro go chi acid chitabwenereti. So etanya gitari services nchiro to go chitwae na for free. No show pim weight, height, whatever could be BMI yao. Ne chinde chinyinge cyo advice kuno eno muntu urwarite abantu mbade especially mwanche terakini batanganchete abantu babwatu borere bokurukunga HIV abantu abuna bayasana nande barabayo ko babago follow instructions lakini bono baraboba tiga kuoba ekeranye gitari chi nutritionist no chichirega kibaganyete kibahereza muna mukuragera kibahereza muna mukomenya nariye ko babera raisi nonyene kera gosoka guchiska aburagira tumubiro korekana biega gose no ene sukari na bibe kaine diabetes rondo warete diabetes ndachitinye gitari ngereso muna komenya bunambwe nete kuragera tinkorore mubiro no ugususia lakini kera ngeresire no munye gitari bunambwe nete komenya na kuragera mubiro no korekana bia nani muntu takumenya ngango tumia ndino na mario ba diabetes osai aya pressure the same way n'abantu ba HIV na bunkorora abange batari bakwo kwende nutritionist eso wanja kwa mugende kwa wingi no bali nyagitari babaire bakachi supplement bako bachi free lakini wona kienda ku expire kwa bantu mbayo bako. Yes. Asante sana soba semi ubianga gitege no mwancho muri byo bereka wese mange ibo to wakangambia mwana mwancho muri bono na kwa igure kureiki aeta ni gotobere to gukwanira iguru iye okuragira chindagira tubwenete kuri na kitubwenete kuragira chindagira kitokuri iriyo kwene kyabuna emebere yaitonigere buyake boche nungagirite abange baito nigo tubwa ntumete chindagira nchiro kuri ndi ntumete na kitogo chirosi obere ga gotoinekere buna chekero kende na ndekero torabe to kumera nagono nigaguche gutuorokia kera ina yendagira na keskume yawe wente ko yekaranga oko yeyeka gosengyo wente okore cabbage yawo chinsaga rina weriga na kikwente ko rosi yendagira yawo iriyo kwene kyabuna ni rasi ni yekera sekerengo kiriki yayo komenta gusegyo gutwara ubuya bwaye asumubere nende bunese getegendete ko rwewa nere buya nabetega gutumanya gosoberega gutumanya amarweire goseme chando kiri guchiacha ekero umuntu atari ko riendagerere balanced diet gosekero akwetania kurienda gosekoetania birengo biri bindagire akoria ningi kerige gochia kya mubera sumubero ena ndina kya bwenerete gukonyeka nekero umuntu yanyarikari na gwato muchando gati aba maroira diabetes pressure arthritis
itisi gatia maroira anda mange ni kiria gwente gukora ngwere ngona gwente gutukumanyi wangi kiria gwente gukora eria beka gukonyeka igona nere buya abantu baenda se Nyagetari bari ngorwe tumanye na kitu gwente komenya erio komenya wiri kweneke muna imibiri yaito nigere buya kebo chenu ikachinga kitinda sumuru beri bokomenya kujani ngokoletwa sore na nche Evelyn Osero.